Arkoi niphai 10 ajo porphai 2 ra minute 45 apor Kheroni Police Station angkang Tharve Hidi petrol pump adung hidi along kachingkoi ajok kevek abangphu adim along amat apran kedam. Birta kelongdun ateng ke kedamtang Arkoi niphai 10 ajo apor ihum a-tractor Lanka anatthu pamahang pen kedambom apor ahut kopi koson pen lone Tharve Hidi petrol pump adung hidi along chingkoi chepharle phitlo. Bangso ahut katevar abang adim aklong along amat arong chevoijuilo pusi kethekdam long abangphu pen thanpon. Tongsekot pen ajo amat Kheroni Police atum adim aklong along an paledunsi tractor ihum tekangsi kithi arpum humdamlo. Kithi lot a-tractor ahemphu ke Samuel Teron lapen kevek mate apran kedam abang ke abong Sondra Teron pusi raikom saikhi atum pen pangthekpon. Tractor lapen kithi lot atum aphan ke Thesobil pu arongsi do, non ke Arnam Teplong Kiling ahavarsi dodunbom pusi Arnam Teplong asor pen thanpon. Lapen birta ketokbom apor ahut anke postmortem aphan raikom saikhi atum Diphu Medical College and Hospital along ansi keponji aphan chesik chedangponbomlo pusi birta ripdunlong. আমি বিশেষ কামত জেংখা ফালে গৈছিলোঁ, হয়। গৈ আছিলোঁ লগৰ এটাৰ লগত। হয়। লগৰে বাইক চলাই আছিলে, তেতিয়া এইখিনি জেগাত দেখা পালে, প্ৰথমে তেখেতে হাতী বুলি ভাবি লৈছে নেকি? হয়। পিছত ৰখালে, তেতিয়া ক'লে, "অ, গাড়ী এখন এক্সিডেণ্ট হৈছে।" হয়। তাৰপিছত ক'লে, "ৰখাওক, চাব লাগিব।" তেতিয়া চালোঁ, ট্ৰেক্টৰ হয়। এখন এক্সিডেণ্ট হৈ আছে। তাৰপিছত মোবাইল লাইট দি চালোঁ, কিবা এটা মানুহ ফচা নিচিনা দেখা পাইছোঁ। ট্ৰেক্টৰৰ তলতে আছে? ট্ৰেক্টৰৰ তলতে। পাল্টি মাৰি আছে গাড়ীখন? পাল্টি মাৰিছে। তেতিয়া আমি নানামিলোঁ, তথাপিও মোবাইল দি কিবা এটা কেমেৰা ভিডিঅ' কৰিছোঁ, এটা ফটো তুলিলোঁ, জুম কৰি চালোঁ, তাত মানুহ এটা ফচি আছে। হয়। লগে লগে থানা ইনফৰমেশ্যন দিলোঁ হয়। আৰু মিডিয়াক আপোনাকো ইনফৰমেশ্যন দিলোঁ। হয়। Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.